imaman ataupun makmuman lillahi ta'ala. Tapeugah, tetangga tu trok meuseujid, jak uroe Jumat singoh uroe, iduek ju lam meuseujid. Tapeugah, "Hai, watée lôn eu droeneuh jak meuseujid, neuduek laju, na sunat dua rakaat, yaitu sunat tahiyat meuseujid. Ma teungku ka teulat lôn jak, oh, seumayang sunat sebelum Jumat dua rakaat." Ha, tapeugah. Sabab meunan trok lam meuseujid, sunat tahiyat meuseujid dua rakaat. Apabila lheueh azan pertama, tabeudôh taseumayang sunat sigohlom Jumat dua rakaat. Saja lôn seumayang sunat sigohlom Jumat dua rakaat karena Allah Taala. Ha, meunan. Bék hana iteupeue lé jih, hana tapeugah. Ha, kadang-kadang bak tatangga kah bunoe ka tamong lam meuseujid, ka seumayang dua rakaat phon. Oh, nyang di azan pertama ka seumayang dua rakaat tu. Peue seumayang nyan? Hom seumayang-seumayang aju, ku eu gob seumayang, seumayang si aju. Ha, jadi tapeurunoe nak cara nyan hak tetangga. Dan dunianya, meuseu bangai dalam hal dunia, peurunoe. Bangai dalam hal dunia, tapeurunoe. Ha, meuseu tetangga teuh hana carông jak rumoh sakét, tabantu. Tapeugah nyoe kamé BPJS, kamé nyoe, kamé jéh, keudeh kajak. Ha, rot noe kajak. Tapeurunoe. Ha, iteuma bu, han iteuoh. Teuma bu lam ie, teuntèe pakon lam ie ka teuma bu. Nak göt timoh teungku. Sabab meunyoe hana ie han timoh. Ipeuduek ju ie jih meusijeungkai. Sipreuk ju lam ie. Hana carông masalah nyan. Tapeurunoe. Bèk takheun, mubuet, mubuet, bèk takheun. Inilah perhimpunan segala hak orang yang sekampung. Nyan adalah jumlah-jumlah nyang ka geupeugah nyan adalah jumlah hak tetangga atau orang sekampung, maka himpunkan olehmu kepada perhimpunan segala hak orang yang muslim yang kami sebutkan akan dia dahulu itu. Tamah lom ngon surah hak muslim nyang ka geuseubutkan di likot. Teumasuk hak muslim nyang geuseubutkan di likot, meunyoe dia meulinggai, sunat tabeuet surat Muluk. Nyan hak muslim, tabeuet surat Muluk. Tabarakalladzi. Ha. Ya. Peue na neutanyong? Meu 10 minit. Ya. Nyang mungkin masalah, ureueng dukun meunoe, asal udeb. Kadang-kadang ngon tetangga beureukat. Nyoe tanoh nyoe beserta rumoh nyoe ka lôn jok keu si A, tetangga. Saboh perkataan lagèe nyan. Teuma óh geukheun meunan, oleh aneuk keu ahli waréh, hana habéh jideungoe, seubahagian na jideungoe, seubahagian hana. Kemudian saboh perkataan tu, nyoe teupeudi maté-maté lôn, nyoe hareuta nyoe lôn jok keu si A atau keu si B. Bukon dalam beuntuk geujok keu tetangga geuh, atawa geujok keu ahli waréh. Nyang perkataan nyang pertama na sah sebagai hibah. Oh, kemudian, oh, tatanyong bak nyang si geujok nyan, jih hana jiteupeue. Hana jiteupeue, oleh na jiteupeue, oleh hana, hana jiteupeue, hana jiteupeue. Pokoknya hana jiteupeue jih nyang geujok nyan. Hana jiteupeue. Nyang jiteupeue oleh hana ureueng laén. Bila jikheun nyoe tanoh nyoe beserta rumoh nyoe lôn jok keu tetangga lôn si Hindon, miseu. Nyang keu contoh, di mana si Hindon nyan kon aneuk geuh, kon ahli waréh geuh, kon sapeue-sapeue gob. Nyan watèe geukheun tanoh nyoe ngon rumoh nyoe lôn jok keu si Hindon, lagèe nyan, nyan sah hibah. Sah. Walaupun si Hindon nyan hana jiteupeue. Walau hana jiteupeue. Berarti hibah ilèe ka sah. Ha. Ya, meunan. Ya, bang. Kemudian yang kedua, kita punya kematian droe. Bak tanoh nyang sama? Tanoh laén. Oh, tanoh laén. Nyoe perkara laén. Ha. Perkataan, apabila meninggal itu, nyoe rumoh nyoe beserta tanoh lôn jok si A bunoe. Ha, ataupun Si A nyan aneuk geuh kon? Aneuk. Aneuk. Meunyoe meuninggai-meuninggai lôn, tanoh nyoe, tanoh jih lôn jok keu aneuk lôn nyang A. Jadi, hibah tanoh lagée nyan geuboh nan nyan wasiat. Wasiat, karena isangkot kepada barang óh lheueh maté. Karena wasiat saboh tabarok nyang disangkot teumbus jih óh lheueh maté. Jadi, wasiat kepada ahli waris nyoe butuh ijazah, izin dari ahli waris nyang laén. Meunyoe hana diijazah lé ahli waris nyang laén, maka dipeugét faraid hinan, han sah wasiat. Ha, cuman payah jok keu ureuëng nyang diwasiat rumoh nyan ubé volume nyang iplueng pusaka jih. Item muphom? Gohlom. Lôn beudôh lôn, lôn kheun, nyoe rumoh lôn nyoe lôn jok keu aneuk lôn nyang tuha. Inong aneuk lôn nyang tuha, aneuk lôn nyang tuha. Begitu maté lôn, ikheun lé aneuk-aneuk lumboi dua, lumboi lhée kheun, akak nyang geuwasiat lé ayah keu droeneuh, geupeugah rumoh nyoe geujok keu droeneuh, kamoe hana memberi izin. Maka hana sah milék jih keupada aneuk nyang tuha nyan. Karena baru milék aneuk nyang tuha beuna izin dari adik-adik jih. Hana diizin, ka hana milék. Teutapi, bila geupeuruntok rumoh nyan keu aneuk nyang tuha ubé volume, boleh. Ubé volume, maksud ubé hak droe, entang nyan cok jih. Nyoe surah nyoe hana teuseubut lam kitab, teuma lôn deungoe dari sidroe ulama di Bireuen. Na sidroe ureuëng lôn peugah huköm lé lôn, lagée peurtanyaan droeneuh, bahwa ayah dihibah harta keu aneuk A, aneuk inong jih, bak rumoh. Ha, óh meuninggai ayah nyan han jibi idin lé aneuk-aneuk nyang laén. Sehingga lôn peugah teuk lé lôn, nyan han sah hibah, payah peugét faraid. Berarti leburkan, leburkan mandum faraid keu faraid. Ka? Keubeutulan na sidroe ulama besar di Bireuen, lôn yue tanyong teuk sigoe teuk bak gobnyan. Lôn yue tanyong sigoe teuk bak ulama besar tersebut. Lôn yue tanyong, "Encin neutanyong bak Abu sigoe teuk. Ata neutanyong bak lôn minggu nyang ka u likot keunan. Neutanyong bak Abu nak sahé." Neutanyong teuk bak Abu. Geuseuôt lé Abu, meunyoe hana izin ahli waréh, entang nyan, meunyoe hana izin ahli waréh, memang hana sah hibah jih ataupun wasiat jih. Teutapi nyang dihibah bunoe entang nyan cok harta ubé volume iplueng harta keu jih. Entang nyan cok. Meuseu yum rumoh 100 juta. Kan? Hak pusaka lam inong 50 juta meuseu. Nyan cok entang rumoh jih ubé ukuran 50 juta. Bila mungken itulak 50 juta teuk keu aduen-aduen jih, itulak. Bila hana mungken rumoh nyan rayeuk, ka keuh. Meunyoe mungken iplah dua, iplah dua. Nyang jeulaih entang nyan jatah ureuëng nyang ka ipeutunyok lé yah jih masa udeb. Nyan surah nyan hana lôn teumeung lom lam kitab, teutapi Abu meunan geupeugah. Ha. Ka paham? Ha. Nyan tambahan ilmu keu geutanyoe. Ha. Ka teujawab, eh? Ya. Ka. Saboh teuk meunoe nunggu, kan? Ya. Sidroe ureuëng harta le memang, kan? Tapi rumoh rayeuk bak rumoh nyan tinggai aneuk inong nyang jaga gobnyan. Ya. Hei aneuk bunoe nyoe geupeugah, "Nyoe rumoh nyoe nyang lôn duek nyoe, maté-maté lôn teuk, nyoe lôn duek keu A." Kah na laén lom jih. Lagèe nyoe bèk ka ganggu nyoe teu A kali. Jadi meuninggai ayah nyang meunan, lam gata nyoe ituntut lom lé adoe bunoe. Ai bi silé. Apabila ubé geujok nyan sadum ngon faraid keu jih, han jeuet tuntut lé. Meunyoe sadum ngon faraid jih.